Hello everyone! Welcome back to my channel. Charleston here. So, karon adlaw nata diri sa Bali, Villa, Panglao. Well, obviously nata sa Panglao, dili Dawis, dili Tagbilaran, dili Lobok, dili Luway, Albor, Baclayon. But nata diri sa Panglao. So, ang room rate nila for today is Friday. Ang Saturday ray na lahi og rate nila, and then Sunday to Friday lahi po og rate mas cheaper. So, I think 2,500 dili ako nagbayad, so di kayo ko sure 2,500 ba. Pero og day breakfast, ang 2,500 may mong 3,500. Di po ko sure. Basta kay dili ako nagbayad diri, ako ra nagasto is Sitseria kung gipalit dito sa ICM before ko di. And then, jeep ako from Lobok to Tagbilaran, which is 50 pesos. Lobok, Tagbilaran, no? And then, Tagbilaran to Panglao, nag-tricycle po go, which is 250 pesos. Dili po na ako nagbayad ito. Again, ako nagigastos sa akong Sitseria, kaya akong panihapon na akong pamahaw. Enjoy watching my video!
A few moments later. Thousand years later. So, ang akong pagabuhaton para mapuno agad ang swimming pool is kirira dira. Simple ra kayo kining ato ang hose mo na itong gamiton para mapuno ang atong swimming pool. So, look. So, mura na siya ito ipaagas dito sa atong swimming pool para mapuno. Isang oras na mapuno na din ang atong swimming pool. Yepi. So, nata diri kinang sa siya morgue sofa bed. So, tawagan ni Machuki bago say tawag jud ani niya. So, at kaatubang ni siya sa swimming pool. Nindot kayo, cute kayo ang pool to. So, gusto ka mag-relax, maganay handay, magakus-kakus sa imong bayo or imong cabs kabetche. Diha mo, napoy kananan dire, table, dining table, napoy mini kitchen dire. So, gusto ka magluto, dira lang ka pwede magluto. So, man siya electric or okay ba unsan na siya. Pwede ko magluto na putay. Refrigerator dire, na oven, di ko ka magamit itong oven. So, muna siya ang sa tawagan ni walk-in closet. So, di mo mga gamit ka azo. So, dirita sa CR. Muna ang CR nila. Dito ang CR, dito kayo ang ilang CR. Muna siya ang shower room. Gusto ka mag-shower. Yan na yung matching music bitaw na murag pang romance. Sa dira mo magakos, maglilugdanay sa imong bayo, sa imong skabetse or imong uyaw. Kalibangon ka, dira ko ka pwede malibang. So, hindot kayong ilahang room. Napod sila diri TV. Si Serena Del Rimple. Hi, Serena Del Rimple! Yung ilahang, so tawagan ni, picture frame. Mura ni siya, usa man ni siya, Buddha? Okay ba, Buddha ba ni siya? Hello! Murag sign or symbol sa Bali, Indonesia. So, muna ilang bed. Comfortable kayo ilang bed. Ducks kayo ang bed. Yan, napo dito sa ibabaw si Buddha ba ni siya? Muslim man ang Indonesia, di ba? Pero ano man yung, hindi ko sure kung saan ni siya, Buddha ba ni siya or what. Hello! So, comfortable kayo ilang bed. Ako rin maghigda-higda din. Ako rin magligid-ligid. Oh my God, dinigkalikid ako. Diyan mo yung musa. What? Cute yun siya, gold na apple. Apple na gold. Hindi po dire gold na mura kung saan siya dahon. So, inigulin ako mapuhon. Ako ani siyang dadon ako nang ibaligya ako nang ipakilo. Pila kay kilo gold ron. Basi ka milyonaryo tani basi bis padato pata sa nakakuan og Bitcoin. So kini ako ni siyang dadon ugma kung sig free ra man pud ni gold. Hello gold, hello and gold. So, gusto ko magpa-massage sa imong tiil. Pagdalang og bulinaw. Pagdalang og bulinaw kay way isda or way kanang gagmay bitaw nga mga isda nga magback-pack sa imong mga tiil. So, advice. So, gusto kag ma-massage sa imong tiil ng mga isda bitaw nga mga gagmay pagdalang dire. Okay? Kay wala sila dire. So, ikapakapa na lang imong tiil para mo siya na massage. So, muna siya kung ipamalit ito sa ICM na dahil cheese puff, super crunch, and then natin clove chips, super crunch na nachos, and then cheesy. So, muna akong pamahaw, panihapon o pamahaw. Loy kayo ito diri, tipid-tipid lang ka, diring dipita, okay. So, ayun man, krisis man karon napadyo pandemya. So, ingan nila ito panihapon o pamahaw, okay?
Light me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and A few moments later. nothing got it feel like a slim night. Hey, come on, closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make a way the twilight, my only, my bestie. Into my life, let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you, ooh. Ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and fell a feeling that nothing got a dream like a slim night. Hey, come on closer now, waiting for you, but tonight is slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make a way the twilight, my only, my bestie. Into my life, let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me if you Tomorrow. feel running